Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpu amuh hana taram nokchari ngasisu mayamgi ngaihak pothanamagi tamak anauba horror story amakhak puduna laksari. Horror story asigi maming Jumdugi Aronba Wari. Horror story sigi writer Khundrakpam Bela. Haujik taminarasi mayamgi ngaihak pothanamagi tamak puduna laksariba anauba horror story Jum madugi Aronba Wari. To asine aina haiba yum mado yamna sawbane. Ado taada yum sibu kayada yanase haibano. Ibungona apambado adu adum piro. Yadi taada la kayano haibirao. Ibungo lak ahum di piraklo. Taada onthok na hongreda lam su sawi yum sumatholani ani di oiri kaino. Ai se bungo ngasi dilida horen pungani ahum adwaida satkragani aduna ne prap tawrase adudi tada yumase ngasi hekta sengba haujarage yaida yumase adongini tawningba tawbada kaiba laite adudi ay amuk salukige ko ibungo yum aduda matai manau amadi masanupi sahi ahum tangairibi amaga Imphal dai hongtharaktuna laibani. Nupa amana yumga konana yolakpa aduda tan sanaduna ahongba mamalda laihubani. Laikai ado mi lanna tabana maram oiraga dukan su lapna chatrabadi yanade. Yum adugi yumburembi melaidi anauba honglakpanina yum adugi awalapa laiba satnanaba masa apikpa langlenbu pamduna dukanda laiba lambi da satuna dukan da laklami dukan dusu sa hotel ga punba oibana sa thakpa lakpa ahal hanubi khara sa thakduna lairami hanana udriba mi oibana ahal hanubi sing aduna kirup yengaklammi melaisu makoigi miengna yengado hainadra duna prap pot sing ado laiduna satkirami sandhya wairamgi thabak atai honaraba matung ngaihak hangsik langluge khanduna masa apikpado pamduna thongalda tholaklami ahal nupa amasu kafai saisu ama paiduna walking thogla ira khangde laklami adubu melaina masa apikpa ama pamduna laptakna leplibado ubada ahal aduna masinda matam kuirabagi tungda amuk masi hairamlaga ahal ado mamai onthoktuna prap satkirami satkreba ahal aduna wari pumnamak laikai mida sandoktuna laikai sara salaklamni laikai mi singsu mahai pakhatna duna namidang thengdringai dasa nganna sathokna duna nganna tumnarami angang singsu mama mapana kidana na bahay duna wari nungai babu libane karine kumhai oiramni nongma nupi ani khaksu melai hoigi yum ado landuna numidang wairam satkhi halakpada numidang wairam tarami adubu melai hoigi yum halakpada melaina masa langlenbu pamduna thongnau mapada lepado ubada nupi ani adudi iman khibana hoi thaba makhai senkhi melaidi thongnau dagi yengtharakpada nupi ani aduna tawriba mawong ado ubada wakhalda samannaba poglak mapuroibasu halaktuna sa ising sathoklaba matung melaina mapuroiba sanalda wari pumba tamthoklaklamni tamo ngasai nupi anikhak aibu ubada hotuna senkhi aduga ngasai ahal amasu aina thonganda lepani adamana tunghanduna chatkhi sanalna anauba mi oibaduda tauri oirini pangkhal khalunoda wari watai ngaihak sanaraga melai amadi sanalsu tumthakhirami nongalaba matungda melaina duk thongmai kalami aduga sak thonglami sanalsu thabak chatnanaba loisenduna tholakke tawbaga thongaldagi hanubi ama saisu paiduna sanglakpado urami sanahalna kana unabi gadabano imabo hanubido
karisu khumlamde adumak gam gam mangolda sanglai aduga mangol jurida hekta ngek launa famthaki aduga tengthana oinana kappa haurai makhong sangna tingthoktuna mathabakta pangthada thaduna kappa haurai imaudo yamnadi nungsijabane manadine chacharoi haiduna fana kannadine yajadabane aduga isanupa maha sandal aduna namduna pukhibane sanaldo gyalama ingau ngaurami melaibu kauthokhtuna nupi aduna tawriba ado yenghalami melaisu yum aduda lakpa numitagi ngasi fawbada thokliba mayamado ubada ingakta ngaklami sanalsu tawriba thokliba wari mayam aduda fagi dagi melaina haibaduda kanna thajaraklami sanahalna ima kari tawba yawbirabage melaina amuk ima karigi kaplino maramdu sengna amukta ingonda haibiyu ahal hanubiduna kaplambadagi gyan tarakpagum sanahal amadi melaida khangyeng yenglaki sanahal ga melaiga do khangprek khanglami adudagi ahal hanubi aduna gyan khanglak lakpagum phuk hogatuna thongalamda parap thokhirami tungda amuktangdi yenglaklammi aduga thuna satkhirami sanal amadi melayado ngaklambadagi akiba ama yawraklammi hanubi aduna laklamba numit adudagi makoigi yumado kainoma itaugda tawrami sanalna thabak chatkhraga melay amadi langlen makoi anidang laihauba matamdasu yum mapanda thokragadi karisu taude adubu yum manungda makoi anikhak laiba matamdadi amuksu nupi amana laihau fawbagum makhon tai aduga amuksu kappagum amuksu isai sakpagum amuksu nokpagum aduga aibu thadokpiyo aina kari akaiba thabak tawkhrage haiduna thangja numit khudingi tarami nong mamelaina masa langlenbu famungda somduna tumhalamlaga makhada imungi thabak khara taunanaba mapanda tholaktuna thabak atai onaduna leiringai matamda masa langlena nahan makhai tawdaba mongda yamna kanna kap lawbagi khonjel ama yumthaktagi taraklami melaina yamna thuna yumthakki khwai mathakta kakhalaktuna yenglubada kanasu leiramde mahakna imung changaktuna masana tumhauriba ka aduda changluba matamdadi angakpani mathakta kappagi khonjel takhiba masanupi ado ningaidana tumduna leirammi mahak wakhalnara haiduna ngaihak mangduna leirammi matamaduda mapuroiba sanahalgi garisu thaujilaklami garigi hor makol tarpa aduda melayado gyan taraklami sanalda wari pumnamak melaina tamlammi adubu karisu thoina khankhide matamsu asum haukibana sayol animok haujinkhre sanalsu hanagum thabak adum satkhirami aduga numidang wairam yawraklabada sanalsu thabak halaktura sa ising sathoktuna tumba sangnarami ahing pung ama makhairom tarakpa adoaida melayado mikap khangthok thoraklammi aduga ising khorang laktuna ising khorangi haiduna bottle ama paiduna saksang lomda sangduna filter dagi ising yaduna thoraklammi filter dagi ising yaduna saksang lomdagi thoraktuna thongjil mapa yorakpada tungdagi khut amana melaigi khongda yalaklammi melayado khangprek khangni tungfat onthoktuna yenglubada angang bapanek setpi masamna lengban mukta sangbi suni amuba inbi nupi ama phibam tadana melaigi makhongda yanduna leibado uramni melayado pakhatman khibara amuktoiba loiramni adubu pakhalingai marak asida amuk nong khakpa lawba taraklamni marak asida amuksu yungi thongalomdagi gate tuda asauba nung amana thomakpagum ahuba khonjelda tup launa thomakpa
adusu tarami melay ado pakat man khibana humang na pumlup luplami maisu tanchadrisu amuk futlaw na mutkirami melay ado tauriba mangum laba thodok aduda gyan mangduna tukhirami melay na makhada tubagi khonjel ado tabada sanal ado mikap thoraklami melay na gyan tarakpada hospital gi betta hiptuna lairami melay ado hana na tawdaba mongda huklaw na hugatuna kasinba thungna yengaklami mapuroy ba sanal na thongjilda saukri amada nga thaduna uiri faklang da nga thaduna laibadu urami sanal su ahinga tumdabaga nungthil aduda tumlibani doctor na pesel ado ngaihak potha hannana ba hairambadagi mahak su ngaihaktang uiribani melay ado kapumba sinba thungna yengba loiraga fuklaw na hugalagtuna prap thokhige tawraklami adubu sanal sumikap thoklagtuna melaybu fazilami melay ado kaplaw ba horaklami doctor nursing su makolado tabadagi sensinaraklami melay ado panggal otongna kalami makoy mari mukna fabada melay ado faba ngamlamde kaisu ahenba mukna rudrabasu irai laina nanthokpa ngamlami wabada tap taraba makhoi mari ado ahenba nurse kaunaba tawrami makhoi tara ma thoi muk changduna yamna wana melaybu faduna khara ingthananaba honabadagi melay ado khara di faraklami adubu sanalna thokliba tawriba thodoksinga ado gyan menga amata taramde apikpa masadusu kit center amada thamduna mahakna anabagi sa ising thongnanaba yumado solon salamduna mahakna hospital tamna laklami melay ado phabadi lairadana hena henjilakpaduda sanaladuna imung manung amadi mari matada pau pikhirami sanal gina mama melay gina manembok adusu pau do tabada pakhal aduna kudakta hospital aduda laklami sanal dagi melay na tawriba amadi thokhiba thodoksinga do mama santi da pau ado loina amata sithadana tamlami santi su ahal gi haunabi laitin da haksinna thajaba ama oibana maibi natraga maiba singda tanaba pamjakhi sanal nadi pamjadabani adubu santira namduna melaybu yumda puthaduna amaiba singa amuk tanarami santigi mapamlomdagi ni haiba yamna su haiba amaibi amaga tanarami amaibi ado yamna sunahani sinphamase masana pamjaduna tamjakhiba natte mahakna leisaringai lai kaidongduna amaibi singda sankhibani hainasu hainai mahakna ngasi fawbada tawrakhiba sangyeng khudingmak mai paktana khaktokte laikai minadi mahakse thoibi haidana kaunabani adubu lai kaidong khiba numit adudagidi mahakki mingi mamangda ima haina tapnakhi ima thoibina melai hek ubada masada tu sungba ama fawraklami is henjin khredana santi su yum aduda adumak leirami santi na silangduna lai khoramnanabada changba pochai sem saduna langkhotuna sem sarami thoibina su pumnamak yengbada melai hek thoibina su pumnamak yengbada mamit hek uisinduna laimit thanduna yengbada hanubi amagi saktam aduga hanubi adugi nakanda sam sangrong sangbi phanek amuba setpi aduga nakal amadana phanek angang basetpi suni amuba inbi amaga urami makoigi matawado wari kopna sanabasu mali thoibina mamit pangthoklaktuna pawado santi amadi sanahalda tamlabada mari makhong amata samnadabaduda sanahaldi thawai wawaidana sangkhirami maibi thoibina santida ine nupi masado amukta mapanda puthokpirao amukta yengjage
Santina melaibu samduna ngak ngak tauduna puthokpiraktuna fak amada phamhallammi. Amaibi thoibina melaibu yengbada melaigi masada changliba thawai ado irai laina hek uba phanglammi. Melaidi amaibi adubu hek ubada phuk haugatuna thonga lomda chenkhige tawrammi. Amaibi thoibina makhutta laisol ama solaga melaigi maraibakta thambada melai ado wanthaduna tukhirammi. Amaibi thoibina melaigi masada changliba thawai aduga wari sanarammi. Thawai ado nokpu nokpani lau khongduna tawrammi. Adubu tawriba pumnamak ado santidi amata ujaba tajaba natte. Amaibi thoibina thawai adugi mari makhong thidoknaba khangdoknaba honabada thawai ado onthokna anam kankhre haina tanaba ama iya yaramde. Maibi thoibina hotnaba yaba honarammi. Thawai aduda thaba yaba laison aru aruba kaya solammi. Adubu kanaba amata phanglamde. Aroibada amaibi thoibina thawai aduda ingna tapna fare nangna haidrabanina nangna laman khumningiba misak ado hayu aina nangi ningba thungange. Thawai ado sathiba saktamda lairambadagi khudakta hanjinkhirami. Mahakki asengba maithongda hanjilaklammi. Fare adudi khun asigi mataida khangpok ama leibani. Maduda leiriba hanubi ado unage hairaiba wafam ado tabada thoibido ngaklammi. Adubu tawdaba yadraba mathau ama oidana mahak tawba tarammi. Santiga puna khangpok adoda leiriba hanubi ado unaba salammi. Hanubi aduga unaduna melaigi yumda puraklammi. Hanubi ado hek ubada thoibidi hanana singnaba ama faukhrabani. Hanubi aduna yum ado yaurakpada mamitagi mapi taraklammi. Wari amadi phumduna yum asida leiri. Amaibi thoibina hanubi aduda wari pumnamak ado takpiu hairubada hanubi ado lotlubagi kanararoi haiba khanglakpadagi lotliba wari ado liba horaklammi. Sanahal santi amaibi thoibi amadi hanubi aduga punna ka amada famduna wari ado kisi tholaklammi. Aina nauringai yum khangpok aduda leiringai aina ahanba phangjaba isa ado nupa oina poklammi. Matam aduda aigi ipuroibagi mama mapa amata laikhiramde. Sumnatagi ai ipuroiba amadi nungsiraba isa nupa tomthinga khaktang lairammi. Matam aduda aigi isa tomthin ado dasa khara phate haibaduda laigi oiba khara yenglubada mahakki tungi punsida lakadoriba imau ado sagai mutkadabi mahahingsabi amadi yumgi mipum khudingmakpu sumduna mahakki makhada puningba maikaida puduna satkadabi. Maning makha tamna yum ado mahakna pangani haiba mahakki mapokki oiba laigi tungi laibak ado aina khangkhirami. Isana sauraklaba matungda khara nakpa khul amada singi mi khara khuntak lan sibadagi saidangduna anakpa khul aduda lai haiba pawama tanarami. Khun khudingi oina singi lakliba mi sing aduda ngamjaba khara khara mating pangnanaba haiduna aikhoi khun asigi oinasu khungangi pakhang kharada pochai sing ado mafam ado tanna thinanaba haiduna isa tomthinsu yauna makhoi mioi taret nipal sangari ahum marida satkhirami. Panthungpham oigadoriba mafam ado tanna satpada numit nini humnidi sangani. Numit nini humnigi tungda singi ningol larmai kaubi nupi ama isa tomthinna yum asigi mau oina puraklammi.
masam aduna lengban muktang sangbi masak matau fajabi imau ado yum aduda sanglakpada aina yamna haraujaki tomthin amadi imau larmaigi luhong khongdongbasu chauna pangthoktuna imung ase nungai yaifana pankhi matam kharagi tungda imau larmai ado kumtha sujilaktuna khul asigi amaibi ama kauruduna angang ado mayok nananaba kada aikhoi nupi ahumna laikhi aduga isa nupa amadi ipuroibana mapanda laikhi adubu poglakliba angang ado sina poglakhi isa tomthinsu thamoi sokna kapjakhi ipuroiba adusu kapjakhi madudagi aina ningsinglakhi lakadawriba mawado imung kainaba sinbi maha hingsa yai tambini wahi ado aigi nakongda khontang yaina hanjin hanjin tarakhi haukraba matamgi laifau ado ai mitagi pi tarakhiba khanghaude aina numaidang ipuroibada waram punnamak tamkhi ipuroibasu mamitagi mapi taduna thamoi sokna kapkhi numitumaktada imau asi manghan khinanabagi damakta poram kaya silami tomthinsu larmaibu nungsibana henman khibana masagi damak karisu thoina khankhide ai amadi ipuroibana tomthinbu nongma khul amadagi lauruba wairuba phau khara ado aikoina amuk khara haplaga thiluna ba haiduna tomthinbu numit mangani gi oina khun amada thadokhi numit mangani asida aikoina larmaibu sanaraba sinjakta huyauba mahi ama haijinduna halaba matung yumgi yenakhada phumduna thamkhi aduga tomthin halaklaba matungda semjin sajinba mahaki mathamoi olaknaba aduga atopa nupi ama thijilhanbiduna nungaina pananaba phirep ase aikoina laurami pumnamak ase tauraba pangthoklaba matung isa tomthinado aikoina kamkhiba hu aduna mathamoi olakpadi lairaduna yuda taina khiduna ngauksana khi aikoi anina mabu khun asimaktadagi nupi ama luhongbiduna laihalami adubu nupi adusu isa nupabu koirei leiduna puraga mapamdagi paisa kharana tomthinbu thabak ama hapiduna tolop chauna saduna imung manung nungaina pankhi matam kharagi matung isa nupa aduna yum ama saraga imaubu namduna pubikhi imau aduna di fanakanna chacharoi haibani adubu isa nupa aduna namduna pubikhi matam kharagi matung imau ado nongma isu ama unare haiba pau tarakhi aduga mathangi numitana imau ado sibagi pau ama mu takhi isa nupa aduna macha phangbagi harauba phongdoklini haiduna yu tap taw makhai thagtuna yumda hanjilakpada imau aduna khara ngang saiba male maduda gyan tadrabanina isa nupa aduna imau adubu makhori metuna hatoklaga mangakta thauri huksinbiduna yumgi saijinda yankhatpiduna thambiramkhi madudagi isu adusu mabuk lambadagi ahing aduma kapayaba makhai kaplamlaga ahing adumaktada sikhi isa nupa adusu pulis na faduna pukhi ngasidi ipuroibasu wakhal lainana naduna taibang thadokduna chatkhe wari pumbado liduna hanubi ado kapcharakhi amaibi thoibisu wari khanglabanina thawai adubu irai laina phajinba ngamkhi